Bandolo musango mbe na binyo. O nyola jowelasu wenge dimalalanga o kalata myéŋgé mu 15 myémbá míbanɛ́ má ɓosó ndé ná di maláŋgámɔ́. Esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋge na tiŋgám tɛ́ óndóló weŋgisan dí titi eɓéa na mú dibúá. Na tiŋgám tɛ́ óndóló weŋgisan dí titi di ndúɓɛ́ lá dikolo tɔ́ ɓɔŋgɔ ná síbí. Tɔ́ mú di ndé mutó mbanéɓɛ́ɓɛ́ na tɛ́tɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ á jái penya na simamáimɛ́yɛ́. Amen. Disimamaimɛyɛ asáŋgó e ɓánjá wǎ we wá úlísɛ́ bisɔ́ na eyaláŋgɔ́ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Mwéŋgé mwá David mú 15 myémbá míbanɛ́ má ɓosó ótên é tilá ɓɛ́ ná: Binyɔ́ Yá, esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgeye Yehóva, dí sombisanɛ ɗálé lá joŋgisɛ lásū. Esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí pɔ ó ɓosó ɓwáō na masóma, dí ɓwánɛ mɔ́ munyɛŋgɛ na myěŋgé má sesa. Amen. Epasa wɛ́ŋgɛ̄ é maɓélɛ́ ndé bisɔ́ toɓotoɓo ná dí ye, kapɔ́ kanjé ɓadúɓédi ɓá mbálɛ ɓá mapɔnɔ́ ɗoŋgamɛnɛ lóɓá lábū. Dí ye ó sesa mú, nínika ndé tíɗɛ́ mu na kɔlɔŋgɔnɛ. Kɛ́ ɓána ɓá lóɓa ɓá maɓonсánɛ́ wala ó těmpɛl ɗoŋgo lá e ndé lá munyɛŋgɛ. Nínika ndé e tá kɔlɔŋgɔnɛ kɛ́ ɓána ɓá lóɓa ɓá mondíá ó tuŋ á mɔ́í ná ɓá ɗoŋgamɛnɛ Yehóva munyɛŋgɛ. Nínika ndé e tá kɔlɔŋgɔnɛ tɔ ó ndáɓo á ndoŋgámɛ́n, tɔ ó mudiyo na mudiyo tɛ́ lóɓa á ɓɛ̂nnɔ́ epólá ɓosó. Ó díjánda ndé ɓána ɓáō ɓá tánɔ́ ɓá ɓáŋga mudiyo mɛ́nɛ́ ó lɔ́ŋgeyɛ́ Yehóva kɛ́ ɓé mukomá ó mwɛ̌n é kombo. Kaná dí tɛ́sɛ́ ɓɛ́nɔ́ wonja. A ɓándoló esɛ́lɛ́ bisɔ́ jálanɛ esésá díná lá lóɓa na sombisanɛ lá mɔ́ na mwěŋgé eɓéa na mú dibúá mɛ́nɛ́ díɛ́lɛ́ mbá tɔ wɛ́ni mutáte ɗám lóɓa. Díɛ́lɛ́ mbá tɔ wɛ́ni mutáte ɗám lóɓa. Tɔ eyídíɓɛ́nɛ́ ní na síɓɛ́n mutáka. Tɛ́tɛ́ á sídímí sɔmɔ́ á síbíbúlú. Hu iyɔ́ símánɔŋgɔ́mɔ́ tɛ́tɛ́ á yándútú. Mlɔ́ŋgɛ́ ŋgosò mɔ́ ná ɓewú di penya-penya ó ɓosó ónɛ́. Ɓewú di penya-penya ó ɓosó ónɛ́. Mɔ́ nyɛ́sɛ̄ e níɓwéya níta níyúlamɛ́. Dí píta lam díló ndí ŋgéyám nyéndé náwō. Netɛ́ Na musunge edi na nsima atakato. Ninkande ditengeno ubwane wa munyenge Yehova lobala lunge bombunya bwa ndedio bolino biso. Ninkande dibela beno olonge ya owa o koise jalata lasu na owa. Awa nu masikime otete na esese be mususu obetemedi basu babonu ba wenge. Selena di londe omlemle mwangeya mikusa na bana banywe dilonde o mlemle mwangeya babowedi bese omlemle mwangeya bato babeboa e babese bena onini balitonine bamadakabele bamanyoso be ya asango okoise munyenge mwa tumbalongo onyola ndambi ya te tete sengane biso onyola ye ne kombo otondino atebola nika nde onyola mwemba mongo ya ende mwemba mongo mwa mbale mwemba mwa babena bamapulise owa nume ne yalango ya disombisane owa obole biso ye edi na liwele longea owa mienge mamunyenge udolise na kengise bunya bwasu na mselambo te awa nyandedi na yandolo o Kristo Yesu sangu. Amen.